В парламенте приняли закон о жилищно-коммунальных услугах. Он ждал рассмотрения целых 2 года. Закон, в частности, предусматривает новую услугу по управлению домом. Как уверяют авторы, это позволит разрывать отношения с ЖЭКами, выбирать новых управляющих и самостоятельно формировать тарифы. Еще одно новшество – пеня за жилищно-коммунальные долги. Какой она будет и когда ее начнут взимать, расскажем в следующем сюжете. Размер пени на жилищно-коммунальные услуги, которую ввели нардепы – 0,01% за день просрочки. Следовательно, на каждую задержанную 1000 гривен за 100 дней сверху накопят еще 10 гривен. Начнут взимать штраф не сразу. Парламентарии решили дать украинцам время до Нового года 2019-го. Для тех, кто имеет задолженность по зарплате и сможет это доказать, сделали исключение. Мы захистили тих громадян, які мають заборгованість по заробітній платі, по пенсіях, по соціальних виплатах, їм пеня не нараховується. Дмитрий Андрієвський вспоминає, пеню хотіли зробити 10 разів більше. Однако часть нардепів відмовилась голосувати за скандальну норму. Тоді її і смягчили. А ще обмежили максимальну суму штрафу. Пеня не може бути більше, ніж 100%, не може бути більше самої заборгованості. Якщо накопичиться? Пеня обмежена розміром, що не більше, ніж сума самої заборгованості. Єлена Бабак – головний автор закону о жилищно-коммунальних услугах. І в частності, цієї норми уверена, пеня буде дисциплінувати українців і не дасть їм накопити долги. Більшість опрошених нардепів уверяють, самі під пеню не попадають, за комуналку платять вовремя. Це нормально. Нормальна практика, що з часів римського права, що були штрафні санкції за несвоєчасну проплату по договору. Я не допускаю того моменту, що я стану боржником. Якась система покарань повинна бути для тих, хто не хоче сплачувати. Кредиторы – сами поставщики коммунальных услуг. Для них это станет дополнительными поступлениями. Начислять штрафы начнут с первого же дня просрочки. На то, чтобы закрыть, по крайней мере, старые долги без переплат, времени у украинцев есть чуть больше года. Алла Чиж, Руслан Кузьгов. Специально для телеканала «Донбасс».